Ahí mismo estaban. Fateando en la puerta. Llena de chita también. No, no, increíble. Eso sí, vamos a ir a ver. Vamos en ello. Chita. Ayer no se ríe. No, pero metí un grito y ahí me desvelé por cara. Güey, pero alto al lado nosotros. Estaban ahí en la cocina, yo creo. Ya tenemos sobre. Oye, ¿acuerdas ya lo dijiste ya? De tape. Oye, ah, bueno. ¿Acuerdas acostaron ustedes? De tape. No, ese está en el bolón. Bueno, ¿me acuerdas el sonido por ahí, no? No, claro, me puse. Oye, la cama es así, ¿eh? Entré a la cabaña y me puse a hacer los sobres. ¿Los sobres? No, ni qué. Ya visité. La marca, el tape. Sobre este. Y le dejo un pedacito para poner el nombre y todo, para que no se... Profesional. Agua caliente. Vamos a revisar las cámaras ahora. Oye, hay que recogerla. Yo estoy aquí al lado mío respirando con una fuerza así. Ya son animales bien potentes. Increíble. Deja puta, ¿eh? Terminé de hacer los sobres y ya después nos la sentimos acá. ¿Cuándo estamos a la noche? ¿Eh? ¿Tú por la noche? Por las 10:30, a las 11 por ahí. Bueno, y después a las 3 yo estaba despierto desde temprano. A las 3 por ahí me despertó. Decir a Ofi que le diga a estos muchachos que no pongan en el comedor y que claro, no pongan las duchas para que no tengan que trabajar. Claro, que no las vamos a hacer. Las duchas tienen que quitarlas. No, no, que no las pongan allá en sobre. Ah. Porque no vamos, vamos a dar a las 6 de la tarde, no vamos a venir ni nada. ¿Seguro? Y esta mierda para que no se vea. ¿Cómo para el comer? Una mesa igual que anoche y ya. Una mesa con mesa, ¿sí? Y ya más, ¿no? No había gente. No, no, pero aquí si no hay nadie. El año pasado nosotros tuvimos una pila de gente aquí. Bueno. Pero el tampoco tuvimos nadie. Sí, también estuvo bueno. Estuvo bueno. ¿Y qué te vas a ver que uno sobre ese maquiavélico ese? ¿A qué hora de puede servir de monedero esto. Yo recibí de un el señor Tape. Mr. Tape. Ahí vamos a patar de puerco, que no dormió toda la noche, por culpa de la hiena.
Nah, yo dormí. A las 3 me metí un desvelado a la llena esa. Entonces me abro el camión.